Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang te nanglitum Salongbir Media pon subscribe ik lak sa don atum. Non abang ke lale ya akehai Jinu Vlog atum kaholo part 2 pu nangklang ikpo pu, lasi nanglitum mo klanglo pulote un-an langdun ra un-an share dun iktha nanglitum, neli sitame un-an langdunpo un-an share dunpo don atum lalo. Lasi Share Production YouTube channel along kaholo part 1 nanglitum langlongle lang pulote langdam iktha, neli dak description along pipon ikpo, episode 1, episode 2, episode 3. Episode 3 an do, lasi neli dak description along pi-et lo, lasi nangtum langdam ik phit non don atum. Lapen asapso neli play ik chompo, nanglitum thengno lang ik danon. Koson kaholo part 1 langmesen di, langmesen pulote nangtum non ma pader de pin ma langdam phit non don atum. Lapen kaholo part 2 sitame klang nangpo, nangtum chonghong ik kong keklang ik lake Share Production YouTube channel alongsi klang ikpo don atum. Lasi nanglitum langlong dapo de ho, lasi ning arong non, neli sitame ning arong lo, alam ang non phong mang action langmepik don atum. Part 1 along ko-an ma action keme, ladak part 2 along ma la-an soselo kelangmepo don atum. Lasi nanglitum chonghong ik kong alanglitum non shooting voilo, shooting po, lasi nanglitum support kenangsot, lasi nanglitum abang ke la video abang langdun voi nangpo mo full movie klanglo pulote don atum. Lasi non phong kaholo part 2 ke full movie lo don atum. Lasi nanglitum aphan nangvanpi dapo, akehai Jinu Vlog atum mate Share Production team atum. Lasi mo nanglitum langdun iktha de ho don atum. Actor actress ke nanglitum chinilo ke di. Dak a-thumbnail pen kelang pen enta ma poster pen kelang enta nanglitum chinilo ke actor actress ke ladak thumbnail along komat si kedo ma lalo actor actress ke lalo don atum. Lasi pini video abang ke la-an avelo. Labangso video langmesen pulote nangtum like, share, comments pi iktha, kardom.